Aga nüüd meie esimese loo juurde. Oktoobris toimuvate valimiste eel küsime, kas inimesi, kelle minevikuga seostuvad kahtlased teod töötades riigisektoris, peaks uuesti meie rahakoti juurde laskma. Lugu tegema ajandas Vahur Krafti kandideerimine parempoolsete nimekirjas Tartu linnapeaks. Nimelt juhtis Vahur Kraft Eesti Panka ajal, mil seal leidis aset Eesti suurimaks pangarööviks ja sajandi kelmuseks nimetatud afäär ning Krafti allkirja kandnud võltsitud dokumendiga peteti välja $32 miljonit. Vahur Kraft pole kunagi toimunut avalikkusele selgitanud. Kas nüüd on aeg kätte jõudnud? Kui teie nüüd kuulsite seda, et Vahur Kraft kandideerib Tartu linnapeaks, mis mõtted peast läbi käisid? Mul tuli meelde Käsuhansu nutulaul, kui Põhjasõja ajal venelased rüüstasid Tartu, Oomu vaene Tartu linn. Sellise minevikuga inimesed ei tohiks nagu pürgida sellistele kohtadele. See Käsuhansu lõunaeestikeelne itk Tartu linnale räägib sellest, kuidas Tartu linn hävitati ja Venemaale viidi kõik väärtuslik. Lühtrid, Raekoja katuseplekk, Jaani kiriku orel ja paremad hauakivid. Paralleel Eesti Pangas Vahur Krafti juhtimise ajal toimunuga on kõnekas, leiab ajakirjanik Toomas Kümmel. Omal ajal uuris ta põhjalikult VEB-fondi afääri, mida on nimetatud Eesti suurimaks pangarööviks ja sajandi kelmuseks. Seda, et Eesti Pangas leidis aset tipptasemel mahitatud pettus, kinnitasid nii Eesti Panga kui Riigikontrolli auditid ja ka Riigikogu uurimiskomisjon. Panka juhtis sel ajal Vahur Kraft. See on absoluutselt tõestatud, et tänu Vahur Krafti tegevusele varastati ära $32 miljonit. Selleks, et mõista sajandi pettuseks nimetatud afääri, peame tagasi minema 90-ndatesse. Kui Eesti taasiseseisvus, külmutati mõne aja möödudes Eesti pankade varad Venemaal. Selleks, et päästa Eesti pangad niigi hapras majandusolukorras pankrotti minemast, loodi Eesti Panga presidendi Siim Kallase eestvedamisel kurikuulus riiklik VEB-fond, kuhu tõsteti nii Eesti riigile kui ka eraisikutele kuulunud nõuded. Aastaid elas avalikus teadmises, et Venemaale kinni jäänud raha pole võimalik kätte saada. Aga siis selgus midagi ootamatut. Et kõik teadsid kogu aeg, et VEB-fondis on külmutatud raha 60 miljonit ja selgus, et 20 miljonit. Oli aasta 2012, kui lahvatas tõeline skandaal. Tuli päevavalgele, et Eesti Pangas on võltsitud dokumenti, mille alusel on salaja laiali tassitud üle poole Venemaal külmutatud Eesti pankade varast. Täpsemalt $32 miljonit. Võltsitud dokument, mille abil seda tehti, kandis Siim Kallase järeltulija Vahur Krafti allkirja ja Eesti Panga pitsatit. Eesti Pangast läks Vahur Krafti allkirjaga paber, kus oli ühele vene ärimehele, kahtlased autoga Aleksander Matile, tema firmale kirjutatud olematu summa natuke üle $30 miljoni. Kuritegu viidi ka lõpule, sest see raha võeti välja. Meedia oli tagajalgadel, kuid kriminaalmenetluse algatamiseks oli asi aegunud. Uurimist alustasid aga Eesti Pank, Riigikontroll ja Riigikogu erikomisjon. Kõik nad jõudsid järeldusele, et Eesti Pangas on toimunud tipptasemel planeeritud pettus. Me suutsime siiski tuvastada, et valeandmetega kiri loodi Eesti Pangas. Tõendid viitavad sellele, et tegevus oli planeeritud. Seal all seisab Vahur Krafti allkiri ja õnnestus ka Vahur Kraftiga eraviisiliselt kohtuda ja sel teemal rääkida. Paraku ta ei suuda meenutada detaile tollest ajast. Sellepärast ma paluksin Eesti Panga nimel vabandust, et Keskpank on valeandmeid esitanud. Ilmselgelt oli nii Eesti Panga, DSL-i kui ka mitmed Eesti isikute poolt väga selgelt kavandatud, planeeritud tegevus. Loomulikult peab ütlema, et Kraft on kindlasti üks võimalikest inimestest, kes on tegelikult sikku teinud.
Audititega tõestati, et tipptasemel planeeritud tegevusele viitas ka asjaolu, et selleks, et Venemaalt ka reaalselt $32 miljonit kätte saada, tegeleti tagantjärele sellega, et tundmatul firmal TSL Internationalil ka päriselt selle summa ulatuses nõudeid Venemaa panga vastu tekiks. Selleks liikusid firma nimele varem Eesti riigile kuulunud nõuded, mis üllatus, andsidki kokku $32 miljonit. Ja ma juhin tähelepanu, kellel see raha kuulus. Need olid Eesti Panga ja Eesti Vabariigi valitsuse nõuded. Need ei olnud kellegi eraisiku või ükskõik siis kelle raha. Ja see lihtsalt tuimalt kirjutati Aleksander Mati firma nimele ja saadeti Moskvasse. Kas Eesti riik ka sellest tehingust mingit kasu sai? Ja Eesti riik ei saanud mitte midagi selle eest. Riigikontroll tuvastas, et päev hiljem, kui Eesti riigile kuulunud nõuded olid tundmatule firmale üle kantud, saatis Vahur Kraft Eesti Panga presidendina Venemaale enda initsiatiivil veel ühe kirja, kus rõhutas, et raha TSL Internationalile kindlasti ikka ka välja makstaks. See järgneval päeval pidas toonane Eesti Panga president Vahur Kraft vajalikuks saata VEB-pangale kiri, kus ta siis toonitas, et tõesti nende poolt on see igati aktsepteeritav tegevus, et selline ülekanne tehakse. On räägitud, et ka osa rahast võeti sulas välja. Ka Pealtnägija tegi toona toimuvast põhjaliku loo, kus VEB-fondi nõukogu liige Rein Järvelill, kes avastas ka kurikuulsa võltsitud dokumendi, ütles Krafti kohta järgmist. Ka vaadates nüüd nende tehingute sisu, siis tekib siin küsimus, et kas keegi on väga rumal või keegi on varas. Rohkem võimalusi väga ei ole. Et kui Eesti Panga president või isik, kes tahab saada Eesti Panga presidendiks, on veel kohusetäitja, võltsib suures ulatuses dokumente. Miks ta seda teeb? Ta riskib kogu oma elu, kogu oma poliitilise karjääri, kogu värgiga kuni vangistuseni välja. Tähelepanuväärne on ka juhtum, et kui Vahur Kraft kutsuti Riigikogu erikomisjoni ette ütlusi andma, võttis ta enda süütuse tõendamiseks kaasa dokumendi, mis oli samuti võltsitud. Ajakirjanikele ta toona selgitusi ei andnud. Avalikkus soovib ka ju vastuseid saada. No just, aga kõik komisjonid teevad oma tööd ja kõik komisjonid annavad lõppkokkuvõttes oma raporti, kus on kõigile küsimustele ka vastused. Teil on võimalik praegu ju lihtsalt anda vastuseid. Tegemist ei ole ju teie enda rahavõttiga. Uue võltsingu osas alustati ka kriminaalmenetlus, kuid see lõpetati, kuna Vahur Kraft ei suutnud meenutada, kus ta võltsitud dokumendi sai. On teatud hetkedel kurb, et toonastel otsustajatel on nii halb mälu. Kes täpselt välja võetud $32 miljonist rikastusid, auditit tuvastada ei suutnud. Ja kuna pettus tuli avalikuks liiga hilja, pääsesid kõik võimalikud asjaosalised kohtumõistmisest. Vahur Kraft pole sel teemal kunagi intervjuusid andnud ja kuigi ta parempoolsete Tartu linnapea kandidaadina suhtleb praegu lahkelt meediaga, siis kuuldes, millest juttu tuleb, keeldub ta taas. Parempoolsete pressiesindaja poolt saadetud vastuses öeldakse, et Vahur Kraft on andnud varasemalt ammendavad vastused nii õiguskaitseorganitele kui ka avalikkusele. Tõsi, ta on hiljuti põgusalt kommenteerinud, miks ta Riigikogu uurimiskomisjonile järjekordse võltsitud dokumendi viis, aga sündmusi, mis toimusid tema juhtimise ajal Eesti Pangas, ta selgitanud pole. Parempoolsete pressiesindaja rõhutab hoopis, et Kraft on Finora Panga Leedu nõukogu liikmena läbinud testi nimega Fit and Proper, mis välistab korrumpeerunud või ebausaldusväärsete isikute töötamise näiteks Eesti ja Leedu finantsinspektsioonis ning Euroopa Keskpangas. See tähendab, et Kraft on täielikult usaldusväärne ja laitmatu mainega isik. Nii ütlevad parempoolsed. Vahur Kraft, kes Eesti Panga juhina allkirjastas võltsitud dokumendi, millega kanditi $10 miljonit tundmatule firmale, soovib parempoolsete Tartu linnapea kandidaadina tulla poliitikasse. Küsisime erinevate ekspertide käest, kas Vahur Kraft peaks veel täna selgitama tema juhtimise ajal Eesti Pangas toimunud hämaraid tegusid. Kui on mingisuguseid seiku, mingeid probleeme, juhtumeid, mille osas omal ajal ei ole võib-olla lõpuni ammendavalt selgitusi antud,
avalikkuse jaoks, siis on täiesti elementaarne eeldada, et need küsimused võivad uuesti päevakorda tulla. Sa pead olema valmis neid teemasid kommenteerima, et lihtsalt peitu pugemine ei aita. Toona Riigikogu õiguskomisjoni esimehena teemaga süvitsi tegelenud Jaanus Karilaid näeb VEB Fondiga toimunus julgeolekuohtu ja ütleb, et kui Vahur Kraft tahab poliitikuna taas maksumaksja raha üle otsustama tulla, on tal kohustus oma versioon ära rääkida. Me ju teame, et ei ole võimalik sellist summat 32 miljonit USA dollarit skeemitada niimoodi Venemaal välja, ilma et FSB seda teaks. Nii et igal juhul pidi olema koordinatsioon Eesti tippude ja Vene tippude vahel. Ja nüüd öelda, et aga meie siia ei puutunud. Keegi teine tegi, aga kes siis tegi? Küsime arvamust ka Äripäeva juhilt Meelis Mandelilt, kes omal ajal kirjutas juhtkirja Kurat küll, kus kahetses, et oli peatoimetajana jäänud uskuma Vahur Krafti ja teisi keskpangaga seotud inimesi, kes olid tal otsa vaadates kinnitanud, et kõik on korras. Täna ta Krafti kandideerimise peale enam ei ärritu, öeldes, et aeg on teinud oma töö. See on nagu umbes selline asi, nagu Eesti praegu väga headelt Eesti ettevõtjatelt. Teinekord ei taha küsida, kuidas see 1 miljon tuli 90-ndatel. Kui inimene on kinnimajas vangis, siis on lihtne. Aga kui ta pole olnud, siis on nagu, et kuidas sa seda ühe lausega ütleb, millega siis Vahur Kraft hakkama sai? Keeruline. Kui midagi on, mis lendab nagu part, prääksub nagu part ja näeb välja nagu part, siis suure tõenäosusega on tegemist partiga. Siin ei ole nagu kahtlust, et tema allkirjaga, paberiga varastati see raha ära. Julgeolekueksperdi Meelis Oitsalu sõnul ei ole inimese rehabiliteerimisel, aga alati piisavaks põhjenduseks see, et süüd pole kohtulikult tõestatud. Õiguskaitsesüsteemil on väga palju juriidilisi piiranguid, mida menetleda saadakse ja versus, et mida oleks vaja menetleda. Ajakirjanduslikud tõendid on ka tõendid ja moraalsed probleemid jäävad. Nii et targem oleks teema siis ikkagi ka praegu letti võtta ja anda vastused. Poliitiku enda jaoks on oluline näidata kuidagi, et on toimunud teatud rehabilitatsioon, teatud korrektsioon, sest see asi ei kao muidu ära. See asi jääb üles tänu sellele, et sa sellest ei räägi. Poliitikas on see pluss, et tegelikult ei ole nii, et kui on 10-15 aastat on vaikus, et sellest temast enam rääkida ei tohi. Nii et tere tulemast poliitikasse, mina ütleksin Vahur Kraftile. No aga mõtleme nüüd, aga mida tal on öelda? Tal on 2 võimalust, vabandada ja kõik ausalt ära rääkida. Seda ta teha ei taha ja muud tal öelda ei ole. Teie ei usaldaks Vahur Krafti avaliku raha juurde? Ma ei usaldaks, tal jäeti see raha ka, ausalt öeldes. Ja juhin tähelepanu, et Ardo Hansson on Eesti Panga nimel vabandanud nende tegude pärast, aga mitte Vahur Kraft, kes need teod tegi. Parempoolsed on see erakond, kelle väärtused on õiged. Küsime intervjuud ka parempoolsete juhilt Lavly Perlingult. Kuidas Vahur Kraftiga seotud teod minevikus sobituvad parempoolsete väärtushinnangutega? Temagi keeldub intervjuust põhjendusega, et linnapea kandidaadi üle otsustab iga piirkond iseseisvalt, mis tähendab, et erakonna esimehel ei ole Vahur Krafti Tartu linnapea kandidaadiks määramise kohta midagi täiendavat lisada. Uutel jõududel on valijate silmis ka selline ootus ja lootus, et pakutakse sellist uuemat, puhtamat poliitikat, kus on see eetiline nivoo eriti kõrge. Seetõttu on vältimatu, et erakond ise ja ka sellist juhtivad kandidaadid peavad olema valmis enda siis minevikku puudutavatele küsimustele avatult ja piisavalt ammendavalt vastama. Ma lihtsalt mõtlen, et parempoolsed on võib-olla võtnud sellega suure riski, sellepärast, et me mäletame Lehtme juhtumit Eesti 200. See, et Eesti 200 on praegu sellise reitinguga, see on ju suuresti tänu Lehtmele. Ja nad ei reageerinud kohe, nad ju kaitsesid teda kuni viimase hetkeni. Parempoolsed võiksid natukene õppida sellest. Meelis Mandel tõmbab siinkohal aga paralleeli meie tänase peaministriga, kelle minevikuga seostuvad nii ämma kilekotid kui kummalised erakonna rahastamisskeemid. Kuid kes sarnaselt Vahur Kraftile pole kunagi milleski süüdi mõistetud. Mõlemad hoidsid pikalt madalat profiili, lootuses, et tänaseks on valijad asja unustanud. Kristjan ootas oma aja ilusti ära, see läks meelest ära ja praegu on see, okei, lähme edasi, vaatame värskemaid asju.
Seadus lubab kandideerida tegelikult kõigil, kes just parajasti kriminaalkaristust ei kanna. Nii lähevad nendel valimistel võistlustulle ka eeluurimise all olev Aivo Peterson ning kunagi korruptiivse teo toime pannud Ahti Kallikkorv. Ka eile lõplikult süüdi mõistetud 9 lapse ema Mailis Reps on lubanud, et naaseb peale karistuse ärakandmist poliitikasse. Kas valijad võtavad nad omaks? Jah, kui Mailis teeb, ma arvan, nutikalt, oskab mõned laused öelda, mitte nagu Siim Kallasel omal ajal oli, ta ei suutnud sellest 10 miljoni tehingust nagu normaalta ärritus selle kohta küsida, aga kui Mailis õpib selle ära, kuidas sellele normaalselt vastata ja edasi minna, siis on see tugev pluss. Ja kõik jällegi sõltub ikkagi valija otsusest ja valija valmidusest. Et tegelikult poliitiline või majanduslik võim on täpselt sama korrumpeerunud, kui on see kultuur, mis on ka inimestel. Ja see on nüüd ühiskonna reaktsioon. No, missugune ta meil Eestis on ta nii kaugel juba arenenud, et niisugused asjad nagu hukka mõista, et selliseid inimesi ei valita või ei. No, see on. Tahaks muidugi loota, et on juba nii kaugel. Edastame veel kord kutse Vahur Kraftile, et ta tuleks ja räägiks ära endapoolse nägemuse, mis toimus tema juhtimise ajal Eesti Pangas. Sest nagu soovitasid ka eksperdid, siiralt kõik ära rääkides on poliitikasse palju lihtsam siseneda. Ja toonitame veel kord üle, et Vahur Krafti pole kunagi milleski süüdi mõistetud.